Riomh is mis sibéal agus fáilte go dtí hachain becéin I rachain glas na mí. Tá me go óran a chaschaí buniuh agus an tanimata ná tá gáráín wiam, agus baicúna am an seo ómadifor roisin an piano. Nis, tá muid. Tá gáráín wiam is mín se chuáine, Brisin siad an chrí an má dúirtú eile. Níl láte gom go grúin iad ach sísim hata. Ligin má hata tríd é fód an bháile. Nis, bu even lum dá gasach sibh lum. Díana muid an chéad fís dús. Tá gáráín wi am is mín se chuáine. Brisin siad an chrí anm á dúirt a bháile. So tá gáráín wi ag an duine seo agus bíonn siad ag tuairt go leor bainide ach brisin siad a chrí agus tá si cráite ag tríal iad aáil a bháile, so cá ghfuil siad an dána. Díana muid in méid sin le chéile. 1, 2, 3. Tá gáráín wi am is mín se chuáine. Brisin siad an chrí an má dúirtú eile. Ítach. Nis, an chéad fís eile. Níl áit am go grúin iad ach síos im hata. Ligin má hata tríd é ar fud an bháile. So tá si déanana iirecht go leor baine aáil os na gabhar. Ach, níl éon áit ag leis an baine a chuineáil ach amháin ina hata, agus margheall ar sin tá baine ag sile amach ar fud na háite, ar fud an bháile. Déanana muid an méid sin éist. Níl láite gom go grúin iad ach sísim hata. Ligin má hata tríd é ar fud an bháile. Ítach. Nis, déanana muid é ó thús go deire. Bhfuil si bhreid? 1, 2, 3. Tá gáráín wi am is mín se chuáine. Brisin siad an chrí an má dúirtú eile. Níl láite gom go grúin iad ach sísim hata. Ligin má hata tríd é ar fud an bháile. Ítach, gur míle mágaí a socht an tóir se a chana lom. Tásúlam gur bhain sibh ansalt as, bhain mise ansalt as agus tásúlam go bheici me a rís go luaisibh. Slán!